Dilolostro YouTube channel. Laha hi le xigodini. Tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa mampela. Hi bombisa ririmi rerhu. Xiyimbeleri Papa Rhulani ntukulu wa N'wachapu na mininjhere ya vona leyintshwa ingaku va hlangane hi ku fana. Xitsonga xi ri tintshava a ti hlangani kambe la ka vakulukumba lavambirhi ingaku ti hlanganile tintshava. A swi twisiseki leswaku ri i mani a faneleke a kayidza wun'wanyana. Hi ta tsundzuka leswaku ri hi nkarhi lowu xiyimbeleri Papa Rhulani a va ri hansi ka vufambisi bya Philani. Philani a tshama a yime hi nenge wun'we a karhi a kayidzana na xiyimbeleri Papa Rhulani. Kambe la ka lavambirhi a swi twisiseki leswaku ri hi wihi a faneleke a kayidza wun'wanyana. Manager i Mina ni xava ni ku rhandziwa vo n'wina lava ni rhandzaka is too much than vo n'wina. Ah, manager kha Eya. munhu loyi hi swi vona ku impela ngumta manager. Fuck off. A ni manager yini vonani munhu wa hi sungula hi beef mi khuza hina n'wi wa mi nga khuzi loyi a nga sungula hi beef. A nga bifangi Roxy ni layani mara. Fana ma hi lawulo hi fa hi beefa hi Wa yini. nga bye mhani hi ku va xavisa muzimba. Wa nga bye mhani hi ku va xavisa muzimba. Yima scotch, yima scotch. Yima. Wena mapele wa swa vone kwihi? Wa ka Chauke ende ende va ka Chauke va huma Mozambique. Hi leswo madala. Hi leswo madala n'wi byeli manager. Ya loko a ku he a ku na munhu a nga ta manager Papa Rhulani a ni tiku i vula yini ni. Wa wa ta n'wi manager wena i wini wa ha ri kona gengwini mani a wu ri kona gengwini nkarhi wolowo. Tshika vanhu va zama leswi va zamaka swona u huma ka vanhu. Endla swa wena. Hi leswo. Mapele lexi ni nga ta ku byela yima ku fostela mizi ku ku tsandzile ndo tshika vanhu va swo va nghena xigazeli tshika vanhu va xigazeli va nghena gazeli we mapele we va ku a yina wena a ni ku twa hemba beli maheka a ni ku twa hemba. Dilolostro. Ntambavisa malume.